Rongkethe Karbi Youth Club atum pen Kepangthir asei kedeng pon lakhain ko rehini sarupothare mesi constituency ke parlo number adorso Rongkethe Karbi Youth Club atum pen chipatir pi ponsi cleanliness drive mate Kepangthir asei kedeng pon sonse singkan wanga son thak pining li thotta annual sport 28 December 2023 to 1st January 2024 farman ke paman pon jialo rong rup sitame klar bor la pen ingthiret nangji pu matha ponsi Nipaing ko rasir kebarni le thot sitame Kepangthir asei kedeng pon lopusi than pachini pon gulapson rong pipen ke japon along pherangke ari soijang do ana tum cherap che todun se Kepangthir asei kamme sen pen pachun pon hanjang lang subera jipchen rong pinang ke lo birta malong news Litum kelang bom lagi Malong News 24/7 ham phang farman klar da kabirta